Бүгүҥҥү биэриигэ Национальнай художественнай түмэлгэ аан дойду таһымнаах нэһилиэстибэни хаалларбыт РСФСР норуодунай худуоһунньуга саха уус-уран искусствотын хайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит Афанасий Мунхалов Кыайыы уонна Эйэ быыстапкатын туһунан сырдатыахпытын баҕарабыт. Бу суолталаах тэрээһин норуодунай худуоһунньук үбүлүөйдээх 90 сылыгар, ону тэҥэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна. Афанасий Петрович Мунхалов Россия графическай искусствотын биир чаҕылхай представителэ. Кини аан бастакынан 1966 сыллаахха Былатыан Ойуунскай аатынан республикатааҕы судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата буолбута. Онтон 1982 сыллаахха Россия народнай худуоһунньугун аатын сүкпүтэ. Кини үлэлэрэ дойду бөдөҥ музейдарыгар, Третьяков галереятыгар, Пушкин аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр искусство судаарыстыбаннай музейыгар, Нуучча судаарыстыбаннай музейыгар, Саха Республикатын национальнай уус-уран музейыгар, Германияҕа Дрезден хартыына галереятыгар, Россия уонна тас дойдулар чааһынай кэллиэксийэлэригэр харалла сыталлар. Биһи музейбыт Афанасий Петрович Мунхалов 75 сааһыгар аналлаах анаан уманнык кини туһунан кинигэ таһаарбыта. Дьиҥинэн буоллаҕына Афанасий Петрович Мунхаловы бастакыттан монографияны даҕаны табаарыһа, олох чугас доҕоро, сахалартан бастакы искусствовед Иннокентий Афанасьевич Потапов суруйаһаллыбыта. 1970 сыллаах маннык кыра буклет таһаарбыта. Тоҕо диэххинэ онно народный художник России буолбутугар кини үлэлэригэр каталог таһаарбыта. Кэнники улахан монография суруйуохтаах этэ, ону кыайан успейдаан ситэ суруйбакка хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына 2007 сыллаахха туох Ия Покатилова искусствовед туох кинилиин текстытын кытта уонна бэйэтэ ситэрэн Афанасий Петрович Мунхалов туһунан кинигэ хоруйбута үһү. Онтон туран буоллаҕына кэнники 15 сааһыгар Афанасий Петрович бу музейдар эһиги мин үлэбин бартын тутан олороҕут, миин билэҕит, биһиэхэ выставкабытын куруук бииргэ оҥорооччубут диэн бу музейдарга кэлэн эппитэ. Ол иһин буоллаҕына бу кинигэ эмиэ интэриэһинэй баай туохтаах дьылҕалаахтаах эттэххинэ бу кинигэ бастакы чааһа Иннокентий Афанасьевич Потапов текстэһип кини саҕалаабыт монографията. Иккис чааһыгар уонна каталогар уонна бу кинигэҕэ сибиир интэриэһинэйэ диэн бу Мунхалап олоҕун основ туох сүрүн даталара, сүрүн событиялара диэн разделлаах уонна каталогтаах. Бу каталогар буоллаҕына олор Мунхалап үлэтэ барыта киирбитэ. Үксүтэ барыта киирбитэ. Вот. А кинигэни бу кинигэни буолла 2010 сыллаахха таһаарбыппыт. Уонна бу кинигэни Иннокентий Афанасьевич Потапов уола Аян Потапов таһаарбыта. Онон бу маннык элбэх баан элбэх ситимнээх кинигэ уонна презентацията Москваҕа буолбута. Афанасий Петрович бэйэтэ Москваҕа үрдүк үөрэҕи ылбыт киһи быһыытынан онно сүрдээх куруук оттон Москваны олох сүгүрүйэн таптаан, убаастаан, куруук учууталларын туһунан, бииргэ үөрэммит оҕолорун иһин туһунан кэпсээччи этэ. Ону ол Москваҕа туохха Тверской уулуссаҕа биир Россия самый улахан музейа, музей современной истории России диэн музей бар. Ол музей залалтыгар бу выставка бэйэтин выставкатын 75 сааһыгар аналлаах выставкатын тэрийбиппит, ону бу кинигэни презентациялаабыппыт. Бу интэриэһинэйэ диэн манна холобур Афанасий Петрович бу кинигэни хоруйарбытар үрдэ элбэхтик кэпсэптэн, киниттэн вопрос бөтүн биэрэн, анкетаны толотторон игин хуруллубут кинигэ ол иһин фактологическай данныйдара олох туохтар сөптөр. Хөп, манна улахан сыыһа суох буолуохтаах, тойтаххына даататынан даҕаны эбэтэр улахан событиелара олоҕор туох буолбута, айда үлэлээбитэ, олорбута игин барта иһин киирбитэ. Ол иһин бу музей үлэтин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу маннык кинигэ таххаһыллыбыта диэн 2010 сыллаахха. Вот. Музей дьиҥинэн буоллаҕына туох Афанасий Петрович Мунхалов үлэлэрин үксүтүн бартын кэриэтэ бэйэтин коллекциятыгар баар. Бу эмиэ олох улахан дьыала, тоҕо кэлэр көлүөнэлэргэ холобур музей коллекциятын үөрэтэннэр, көрөннөр, бу маннык художник улахан киһи олоро сылдьыбыт диэхтэрин сөп. Биир интэриэһинэйэ диэн бу биһи холобур Мунхаалабы график эрэ быһыытынан билэбит сөп. Ол гынан баран кини олор биһи коллекциябытыгар кини книжный иллюстрациялара бааллар, Сүрдээх үчүгэй, сүрдээх интэриэһинэй үлэлэр, ити 60 сыллардаахтан саҕаламмыт үлэлэр. Биһи коллекциябытыгар живопись баар, онтон кини живопиһынан буоллаҕына олох кэнники сылларга дьарыктаммыта да 2000 сыл кэнниттэн биһи биһиги коллекциябытыгар театральный искусство, декорационное искусство аҕа үлэлээбит үлэлэр эмиэ бар. Кини Владимир Давыдович Иванов-туун саха эмиэ биир саамай биллэр театральнай художнигын кытта 77 сыллаахха Саха театрыгар Ньургун Боотур туруораллыбыттар театр оперы балета. Ону туруоралларыгар Мунхалаптыын иккиэн бииргэ үлэлээбиттэр эбит. Ону Потапов хоруйарынан бу олох атыннык көрөнөр. Холобур урут Туралыса фигин туох төрдүн сэттэ, биэһин сэттэ сыллааха турар үлэлэрэ все-таки этнографическай хабааннаахтар. Онтон бу ким Унхалов уонна Иванов оҥорбут үлэлэрэ олох атыттар диэн ханыыр этиэххэ сөп. Уонна өссө бу каталогка киирбитэ диэн биир интэриэһинэ Унхалов буоллаана бу туһунан хоччу норуот билбэт. Унхалов монументальнай росписька эмиэ үлэлии сылдьыбыт эбит сөп. Онтон саамай биллэрэ ити национальнай библиотекаҕа туох былыргы олоҕу, олоҥхону, египетскэй роспистары игин холбоон оҥорбут туга роспиһа баар. Вот ити эмиэ интэриэһинэй. Вот ол гынан баран, конечно, туох искусствоҕа, саха искусствотыгар, Россия искусствотыгар Мунхалап биллэр, биллэр график быһыытынан. Кырдьык даҕаны кини үлэлэрэ, кини санаата, кини философията бу саха норуотун, саха искусствотын, саха санаатын кини үлэлэрин нөҥүө көрүөххэ сөп. Бу выставкаҕа буоллааны Кыайыы уонна Эйэ диэн ааттаатыбыт сөп. Бу Кыайыы Эйэ диэн ааттааһын сүрдээх уһуннук толкуйдаабыппыт. Хайдах ааттыахха сөбүй диэн. Холор Война и мир да диэххэ сөп эбэтэр добро и зло да диэххэ сөп эбэтэр чэ атын карааһынайдаан ааттыахха сөп. Ол гынан баран биһи санаабытыгар Афанасий Петрович кыра оҕо эрдэҕиттэн наһаа кыһалҕалаахтык олорбут. Бэйэтэ кэпсииринэн буоллаҕына төрдүөн сыллаахха бу туохха дьонноро көһөрүүгэ бара сылдьаннар биир күн эдьиийэ уонна ийэтэ өлөн хаалбыт. Аччыктаан. Онон кини холобур 7-8 сааһыгар олох собус-соҕотох хаалан дьоннор туох көрүүлэринэн, дьоннор үтүө сыһыаннарынан улааппыт киһи, государство үтүө сыһыанынан улааппыт киһи буолар. Дии. Ону буоллаҕына холобур кини сэрии туһунан, сэрии туһунан оҥорбут үлэлэрэ элбэхтэр. Ол гынан баран аан бастаан холобур 60 сыллардаахха бу саҥа таххан эрэр график бу холобур буоллааны бу манна туох Америка Америка Вьетнамҥа игин диэх курдук ити улахан публицистическай үлэлэри оҥорор. Эбэтэр ити Саха сиригэр туох гражданскай сэрии туһунан да. Онтон туран туох 87 сыллардаахха кини бу Аҕа дойду сэриитигэр быһи норуоппут хайдах кыайбытын игин туһунан суруйар гынан баран бу суруйуутугар интэриэһинэйэ диэн бу биһи бу биһи норуоппут дьоннор тоҕо кыайбыттарын сөп уонна биһи өйдүөхтээхпит диэн память диэн улаата биһи өйбүтүгэр санаабытыгар оҕолорбутугар биһи дьонно дьоммут төһө күүстээх ханаалаах этилэрий диэн ону өйдүөхтээхпит диэн ол иһин бу кини үлэлэрэ сөптө олор память диэн бу маннык өлбүт саллаат көтө көтөн иһэрэ бу саха сирин алааһын үрдүнэн да кинник игин үлэлэр сөп онтон 60 сыл ааспытын кэннэ бу маннык токуйдаан көрдөхпүт түрдүн сыллаахха олох соҕотоҕун хаалан хаалар уонна 60 сыл буолан баран бу Чурапчы туох көһөрүүтүн туһунан номох диэн бу Сирия хоруйар. Ити 2003 сыллаах үлэ. Бу үлэтигэр дьэ кырдьык даҕаны олох саха норуота холоор борус маннык этэн көрдөххө сөп Чурапчыттан буллаҕына туохха бу көһөрүүгэ 4988 киһи ыытыллыбыт эбит почти 5 тыһыынча да ити холоор кыра улуустан ити наһаа элбэх диэн буолар биир холкуостан бу Кыһыл Систиэх холкуостан сөп 122 киһи бу Чурапчыга Чурапчыттан көһөрүүгэ ыытыллыбыт сөп онтон төннөн кэлбитэ наһаа аҕыйах ол иһин буоллаҕына бу үлэлэргэ ол трагедияны ол хайдах дьоннор өлөн баран кыайан киллэри кыһын кыайан көмөттөр буоллаҕа дии ол иһин буоллаҕына саас сайын буолбутугар бу дьоннор уҥуохтара оннук хартан быган таах маҥхайан сыталларын иһин төбөтүгэр өйдөөн хааллаҕа диэһин биир ол иһин буоллаҕына бу маннык үлэлэри уонна тоҕо көһөрүү буолбутун сут сыллар буолбуттарын иһин бу маннык туох наһаа ис дууһатыттан хайда эрэ ытаан хайда эрэ наһаа долгуйан ол туох көһөрүү туһунан бу саага хоруйбут эбит сөп Ол гынан баран, мин холоор бу биэс түөрт үлэни көрөҕүт, суут эргиллэн кэлии туонна ол оҕолор кыра саастарыгар хайда эрэй көрбүттэрин иһин туһунан дии. Ол гынан баран, дьоколоор бу дьиҥнээх трагедия сөп, ис дууһаттан таххабыт. Кырдьык да бэйэтэ сотуу билбит, бэйэтэ кыһалҕаны билбит киһи үлэтэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран, Мин санаабар, бу Афанасий Петрович Мунхалов олох куруук кини үлэлэригэр туох туох үөрүү, дьон үтүөтэ уонна туох олоххо куруук тардыһыы философията куруук баар. Ити бастакы үлэлэртэн көрдөххүнэ, ол холор Дума Якута эбэтэр ити туох пробуждение диэн үлэлэртэн көрдөххүнэ олор быстарыгар чэ холобур мин биир кэнники соҕус үлэтиттэн кэпсиим бу холобур буоллаана радуга над Леной диэн ол үлэ ити үлэ буолла бу серия кэнниттэн хуруллубута 2006-7 сыллаахха сөп онно кини бэйэтэ кэпсииринэн бу туохха баран көһөрүүгэ баран иһэн Лена кэллэхтэрэ дии өрүскэ эбэҕэ онно ити балаҕан ыйа ити тыбыс тымныы ол бириэмэҕэ улахан таҥастара игин суох дьоннор ол гынан баран хайда эрэ аан бастаан бу Чурапчыттан кэлэн улуу эбэтин көрөн өссө пароходтар муус маҕан пароходтар айанныылларын көрөн онтон үөрбүтэ ол курдук санаатыгар хаалан хаалбытын өйдөөн холоор бу үлэни суруйбутум диэн Радуга над Леной диэн хайдах хим биир олоххо тардыһыы олох күүһэ норуот күүһэ көҥүл күүһэ ити куруук кини үлэтигэр баар кини тугар баар мин баллаана туох диэн этиэхпин баа холобур Афанасий Петрович Мунхалов бу саха искусствотыгар наһаа улахан киһи бу 60 сыллардаахха кини үлэлэриттэн саҕалаан итиннэ холобур доҕордуулар диэн үлэ үлэ бар дии ити доҕордуулар эмиэ интэриэһинэй баай историялаах тоҕо эттэххинэ ити дипломнай үлэтэ ону диплом бэһис курска сылдьан кини кэргэннэммит Сөп. Ол кэргэнэ Октябрина Петровна буоллаҕына туохха ата эмиэ Москва үөрэнэ сылдьан үөрэҕин бүтэрэн туохха аналлыбыт Верхоянскайга анаммыт эбит. Уонна сэбиэдиссэйинэн. Онно баран өссө туох детсад игин оҥорбут бастаан туохха дэриэбинэҕэ ол Кароловска. Онно баран ол иннертон кини центральный туох саха сирин киһитэ буолла. Онно хоту дойдуга баран бу маннык аан бастаан дьоннор холобур хоту дойду туһунан Олох атын туох өйдөбүллээх хаалалларын курдук маннык оҥорбут. Олор бу доҕордуулар диэн үлэлэрэ аан бастаан ити Германияҕа игин туран о маннык дьоннор манна олороллор эбит дуу диэхтэригэр дылы. Вот. Онон кини буоллаана биир бастакы туга, конечно, туох диэн туох саха искусствотын, саха графикатын туохха таһаарбыт, аан дойдуга таһаарбыт киһи диэн. Иккиһэ буоллаана саха график саха графиката баар эбит диэн уопсайынан Россияҕа Советскай Союзка өйдөбүлү киллэрбит киһинэн бу Мунхалов, Валериан Васильев, Элей Сивцев, Владимир Карамзин иин курдук ити улахан художниктар оннук өйдөбүлү киллэрбиттэр. Үсүһүнэн буоллаҕына, чэ, туох кини үлэлэри билигин наһаа улахан музейдарга хараллан сыталлар. Онон саха искусствотын холобур Третьяковка да бардаххытына эбэтэр туох Пушкин музейыгар ити улахан музейга эбэтэр Нюча музейыгар эбэтэр Дрезден даже музейыгар бардаххытына бу Мунхалов үлэлэрэ бар диэн киһи олох киэн туттан үөрэн итинник тохтор саха сирин көрдөрбүт киһиннэн бу Мунхалов буолар диэн. Онон бу выставка буоллаҕына биһиэхэ 90 сааһыгар анаммыт выставка. Онно бу кырдьык да кини үлэтэ сэрии уонна кыайыы эрэ туһунан буолбатах. Бу кыайыы, эйэ философскай понятиелаах выставка диэн анаан ото токуйдаан оҥорбуппут. Афанасий Мунхалов айымньылара кэлин Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын классикатынан буолбуттара. Кини Арассыыйаҕа уонна тас дойдуларга ыытыллыбыт уус-уран быыстапкаларга көхтөөхтүк кыттара. Кыайыы уонна эйэ Мин хотугу дойдум сиэрийэлэрин хартыыналара, ол иһигэр Слушают мир, О солнце, Доҕордуулар үлэлэрэ, ону тэҥэ Чурапчы көһөрүүтүн хоһуйуулара үрдүктүк сыаналаммыттара. Афанасий Петрович Михайлов беседатын 1968 сыллаахтан үөрэхпин бүтэрэн кэлэн художественное училище Учууталынан уонна дөбүс сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн главный художник художественнай мастерскойга үлэлээбитим. Ол быыһыгар буоллаҕына Афанасий Петрович правление председателэ этим мин онно 11 сыл правление чилиэнэ этим. Уонна тоҕо диэтэххинэ бу хоппуон үлэтигэр-хамнаһыгар биһи дьэ бииргэ үлэлээбиппит. Холобур, ити икки таас дьиэ тутуута, саҥа мастерскойдар, ГКҮ уонна кини председатель бириэмэтигэр биир сылга худуоһунньуктар 16 квартираны ылан тураллар. Атастаһыы, бинийдэһии, саҥа дьиэлэр киирии. Онон Петрович туга заслугата алдьархай элбэх. Мин кини туохха Амма оройуонугар депутат этэ Верховный Совет СССР киэнэ. Онно ол выбордааччылары кытта көрсүһэ барарыгар ону мин кини Москваттан депутат буолан газик ылан биэрбитэ тэрилтэбитигэр. Ол газигынан дьэ биһиги Аммаҕа выбордааччылары кытта көрсүһэ сылдьан турардаахпыт. Кини иккитэ саһыл сыһыыга сылдьан турабыт. Ити үлэлэрэ бааллар гражданскай сэриигэ Вот ол онно саһыл сыһыыга даже Россия худуоһунньуктарын таҕаран күлүтэрин көрдөрө сылдьыбыппыт уонна биирдэ бэйэбит эмиэ сылдьыбыппыт. Михайлов бэйэтэ төрдө Чурапчы, ол Чурапчыга кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ баар этэ. Ол онно дьиэтигэр сылдьан икки таҕыста, онно хоно сылдьыбытым сөптө. Уонна биһиги ол семейный табаарыстыы буоламмыт кини кэргэнинэн, оҕолорунан мин дойдубар Чычымах диэн сиргэ сайын таххан дьэдьэннээбиппит. Ол дьэдьэннэ сири көрдөрүүгэ Өксөкүлэ Өлөксөй төрөөбүт сиригэр онно дьэ дьэдьэн бөҕөнү үргээппит. Ол күн биирдии киһи биирдии холуура хомуйбута. Ону таһынан аны кустаабыппыт, кус оҕолообуппут. Сүүстэн тахха куһу өлөрбүппүт. Онон буоллаҕына ити Амма Чычымаҕын үчүгэйдик көрдөрөн турабын. Оһоона алыс транспорт суох буолбатар аан дыбаа самолетунан Ытык Күөлтэн ол Чычымахха кэлэн Амманы көрдөрбүппүт. Онно Афанасий Николаевич Осипов сылдьар этэ. Осипов буоллаҕына мин аҕам Горнай оройуона уонна земляктыылар этэ. Онно кэлэн мен биһиэхэ үс хонмо сылдьыбытым эмиэ хартыына суруйан ол хартыыналара бааллар. Бу гражданскай сэрии тематыгар Петрович Эдьигэлбэх үлэлэрэ бааллар. Холобура мин сөбүлүүбүн уонна кини үлэлэрин ити дипломнай үлэтиттэн бу бүтэһигэр дылы барытыгар кини үлэлэрин көрө сылдьабын. Кини бу линогравюра диэҥҥэ үчүгэй улахан улуу маастар. Туох ону линогравюраны кыһар дьон улахан үлэ, онно үчүгэй инструмент наада. Уонна биһиги хоппоҥҥо үлэлиир дьон мин главный художник буоламмын Москваттан иккитэ туох художниктарга художественный материал аҕалан ити линогравюра, холуста, краска, багетнай араамалар игин барыта оҕуруттан биһи эрэ аҕалан атылыыр эбит. Билигин дьэ ити Акварель диэн маҕаһыын баар ээ. Итинник курдук биһи эрэ республикаҕа туохтуур атыылыыр уонна дьоннорго биэрэр этибит. Мухалап бэйэтин дойдутугар элбэх үлэни оҥорбут киһи туох да бу графиката сүрдээх үчүгэй. Кини ол маҥнайгы дипломнай үлэтэ цветной ити дьону чэй иһэ олороллорун тыа дэриэбинэтигэр хата олорбуттарынан оҥорбут киһи. Уонна Москваҕа Челюнская диэн творческай дача баар. Онно худуоһунньуктар иккилии ый баран үлэлииллэр. Онно кини чаастатык сылдьар этэ. Мин буоллаҕына туохха Переслав Залискайга иккитэ сылдьыбытым иккилии ый. Онно үлэ бөҕөнү эмиэ оҥорбутум таастан-мастан. Ону Челюстинскайга ол Валерий Васильев, Эллэй Сивцев, Мухалов бары онно сылдьаннар бу биллэр-көстөр үлэлэрин онно оҥорбуттара. Ордук. Афанасий Петрович бэйэтинэн туох киһитинэн көрдөөх, күлүүлээх, кэпсэтинньэҥ, кэпсээн-ипсээн бөҕө уонна улахан салайааччы буолан биһиэхэ Хойууска өҥөтө элбэх. Ити перестройка кэнниттэн ити дьиэ-уот үллэстиитигэр кини депутат быһыытынан элбэҕи оҥорбута. Холобура, ол сылга 16 квартираны ылар босхолор диэн аллахай бат билин кимиэхэ да босхо биэрэхтэрэ, туалеты да биэрбэттэр. Вот, оннук бириэмэ кэлэн ааспыта. Онон элбэх художниктар дьиэлэнэн хаалбыттара. Ону таһынан ити дом художника уонна худпуон дьиэтэ тутуутугар эмиэ биир дом художника туохтар куорат бэлэхтээбитэ үс этээстээх дьиэни, онтон үс этээстээх дьиэни Белинскэйгэ баар дьиэни Москвалар харчыларынан тутуллубута. Афанасий Петрович төрөөбүт дойдуга ити Дириҥ диэн ити Эрэлигирэстиин аатын сопхуос киинэ билигин аат ким эрэ диэн уларыппыттар. Онно дьамы кини төрөөбүт дойдута Күндүл диэҥҥэ манна үлэлэрэ бааллар. Ол ону көрдөрбүтэ. Аны Красноярскайтан Кыһыл гранит аҕалтаран биэс-алта мемориальнай дуоска оҥоһуллубута сэриигэ баран уонна көһүүгэ баран өлбүт дьоннор фамилияларын оҥорууга улахан онно кини туга өҥөтө кыайыыта улахан. Онон буолан Рупап уонна мин буоламмыт ону дьэ тугунан илиибитинэн хаһаммыт фамилияларын суруйан аны онно туохтары оҥорбут төрөөбүт худуоһунньуктара Романов Кэрээкин уонна алта худуоһунньук онно. Мемориальнай доскалара сытар. Күндүл диэн үчүгэй баай дойду эбит. Онно алаас уонна үрдүк баайы хадьайалаах. Урут таҥара дьиэтэ тута сылдьыбыттара баһаарга умайан хаалбыт эбит. Ол тугун акылаатын көрдөрбүтэ. Уонна кыайан восстанови гыммакка сылдьаллар. Ол күндүлүн туһунан манна хас да үлэлэр баар буолуохтаахтар. Кини алаас тематыгар элбэх үлэни оҥорбута. Государственно-политическай деятель быһыытынан ити арааны туохтара үбүлүөйдэргэ анаан темаларын уларытар. Холобура, хоту баран ити Мааланнар онностор үлэлэригэр кини элбэҕи оҥорбута, манна онто аҕалаабыта. Онно лауреат буолбута. Оттон ити кэнники бу сэрии биэһэн сылыгар уонна ити кэнники бу гражданскай сэрии үбүлүөйүгэр эмиэ элбэх үлэни үлэлээбиппит. Холобура, саһыл сыһыыга памятник оҥоруута вот уонна Элбэх геройдар портреттэрин оҥорууга туохха саҕал сыһыыга бүүстэрин оҥорбут Курашов, Строд памятниктара ол оройуон сыаттарыгар оҥоһуллан тураллар. Кини туох көһүүгэ сылдьыбыт буолан кырдьык үлэлэрэ элбэхтэр. Ол гынан баран дьэ кини Хотугу сылдьыбыт туһунан оччо кэпсээбэт этэ оҕордук. Онон буоллаҕына кини бу кэнники бэйэтин олоҕор элбэх үчүгэй үлэлэри оҥорон үчүгэйдик кырдьыбыт киһи. Оҕордук. Биһи худуоһунньуктар кинини улаханнык убаастыыр киһибит. Кини кырдьык өр сыл устата правление председателинээн уонна ити Арктическай институкка дириэктэринэн кытта үлэлээн, онон эдэр ыччаттары, худуоһунньуктары үөрэтиигэ заслугата элбэх. Вот. Уонна бу үлэлэрим буоллаҕына ити хомуйаннар бу музейдар үчүгэйдик турардылар. Чурапчыга кини аатынан музей галерея аспыттарыгар ол открытие сылдьыбытым бииргэ. Уонна Чурапчылар бэккэ диэн кинини убаастаан оҥороллор выставкатын. Кини икки кыыстаах, түөрт сиэннээх, олору кытта биһи билсиһэбит. Октябрина Прокопьевна кэргэнэ үчүгэйкээн тетя ити былырыын олоҕуттан барбыта. Онно эмиэ ити соседтыын олорбуппут таас дьиэҕэ оҕордук. Уонна бу кырдьык Саха сиригэр графиктар улаханнык сылдьыбыттара Валерий Васильев, Илья Евсеев, Муҥхаала вот ити үс киһи улаханнык республиканы Сэбиэскэй Союһу аатырдыбыттара. Бу зональнай выставкаларга Мухаловы кытта мин туохха Читаҕа, Бурятия, Улан-Удэҕа открытие выставкалары онно эмиэ сылдьыһан Уонна Москва оҥорбут быыстапкалар эрэмбэ хайаан даҕаны илдьэ барар этэ ордук. Урукку бириэмэҕэ быыстапканы тэрийэрин ыарахан соҕус этэ. Холобура, упаковкалаан, дьааһыктаан, самолекка угаан, уонна тимир суолунан тимир суол суоҕардаҕына оҥордоок. Онон дьэ үчүгэйдик кыдьыыппы бииргэ оҕордум. Афанасий Петрович Саха сирин худуоһунньуктарын сойууһун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлинэн уонна чилиэнинэн, СССР уонна Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан үлэлээбитэ. Аны педагог быһыытынан искусство сайдыытыгар үгүс болҕомтотун уурбута. Дьокуускайдааҕы художественнай училище преподавателинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, Дьокуускай куоракка Красноярскайдааҕы судаарыстыбаннай институт художественнай филиалын тэрийсибитэ. Мин үөрэммитим киниэхэ. 1994 сыллаахха манна Дьокуускай куоракка Красноярскайдааҕы художественнай институт филиала арыллыбыта. Онно онно мин үөрэнэ киирбитим. Кини онно буоллаҕына туох графика отделениетын декана диэн этэ. Ол филиалбытыгар директорбыт искусствовед Иннокентий Афанасьевич Потапов, живопись отделениетын салайааччыта Афанасий Николаевич Осипов уонна атын да үчүгэй биллэр саха худуоһунньуктарын үлэлээн саҕалаабыттар. Холобур, Артур Дмитриевич Васильев живописка, графикаҕа скульптор ким Эдуард Иннокентьевич Пахомов, ким Афанасий Петрович туга этэ, ассистент этэ уруһуйга. Уонна өссө да ити ким Баһылай Сексей Парников эмиэ график худуоһунньук. Кини эмиэ ол миигин үөрэтэ сылдьыбыта. Азалия Львовна Соргоева, Олег Михайлович, Олег Михайлович Ковалевскай. Итини үчүгэй худуоһунньуктар ол мунньан, ити биир өттүнэн онно ол худуоһунньуктары мунньарга, ити филиалы арыйарга Афанасий Петрович өҥөтө улахан буолуохтаах итиннэ. Холобур, ити тоҕус сыллар уопсайынан туох баттын суверенитет Индияны туора уопсайынан мантан ыччат соҕуруу дойдуга баран үөрэнэрэ ыарахаттардаах буолбута быһыылаах. Онно ол Красноярскайдары кытта кэпсэтэн сахалар бэйэҕит үчүгэй худуоһунньуктаргыт диэннэр манна ол филиал арыллыбыта. Манна олохтоох үрдүк үөрэх художник киэнэ. Мин онно киирбитим. Онно ол графикаҕа Афанасий Петрович алатат. Учуутал быһыытынан сүрдээх туох этэ, ирдэбиллээх. Ону кытаанах да диэххэ эбэтэ биир өттүнэн. Кини биһигини рисунокка үөрэппитэ уонна композицияҕа уонна материал бу бэйэтин үлэлиир материала линогравюра. Онно элбэх, онно ол линогравюраҕа киирдэххэ хас лиис барыта сразу биирдэ таххыбат, элбэх элбэх үлэттэн таххар, эскиз бөҕөтө оҥоһуллар. Ону уларытан араастаан көрөн размерын булан маҕана харата ханна баарын ону барытын быһааран анан материалын бэйэтин билимниэххэ наада линолеума ону араастаан шлифовкалаан аны быһаргар тугун инструмент штихель диэн баар онтон олох сытыы буолуохтаах ону барытын үөрэппит хайта материалы бэлэмнииргэ хайдах инструменын бэлэмнииргэ хайдах эскиз оҥорорго. Главное то сүнньэ эскииһэ. Дьэ ол эскиз оҥоруу үлэлээх. Өссө аҥардас материалга быһыыта өссө ол туох буолу биэһэн иҥин бырыһыана буолуо. Ол эскиһин оҥорон бу үлэлэрин көрдөххө манна элбэх эскиз оҥоһуллубут буолуохтаах ыллын да быспаккын. Онно уонна ирдэбилэ диэн уруһуйга худуоһунньук уруһуйдуур буолуохтаах диэн этэ оччолорго. Билигин араас балаһыанньалар бааллар. Сорох сорох худуоһунньук сатаан уруһуйдаамыан да холобур ханна эрэ көрдөххө банааны истиэнэҕэ ылан ускуочтаан баран ону айымньы курдук кэпсээн таһаарыахтарын сөп. Биһигини үөрэтигэр это кини бэйэтэ Москваҕа Суриков институтугар Кибрик диэн улахан худуоһунньукка үөрэммитэ. Аны материалыгар буолла кимиэхэ Михаил Моторин диэҥҥэ үөрэммитэ. Эмиэ улахан Линогравюра, ксилография диэн ньымаларга бэйэтэ үлэлээбит ол Михаил Моторин диэн. Ону учууталын ахтааччы Моторин диэн үөрэппитэ үчүгэй этэ диэн. Кини ахтар этэ уонна бу тугун кэпсиир этэ техниката штригын үчүгэй сытыы күүстээх буолуохтаах таах мээнэ туора ким диир этэ кини сорох худуоһунньуктар боруоста туо тырыыппайдыыллар диэн ааттыыр этэ оннук буолуохтаах быһыы буолуохтаах сытыы күүстээх сэниэлээх быһыы буолуохтаах диир этэ Оччоҕуна үлэн бэйэтэ бэйэтэ эмиэ күүстээх, эмиэ худуоһунньук санаатын толору тиэрдэр үлэ тахсар диэн. Онно учууталларын ахтар этэ кыччык. Ордорорум ити элбэх бытта. Гражданскай сэриигэ анаммытын мин туох быһыытынан көрөбүн? Форма быһыытынан. Гражданскай сэрии буолуон сөп, туох баҕар буолуон сөп итиннэ дьигинэ. Мин итиннэ ол маҕанын, харатын, бэйэтэ энергетиката күүһэ уонна ити бастакы үлэлэрэ ити сахалыы уонна ити алаас отчуттара бэйэтин оҕо сааһыттан геройдаабыттара быспыта. Мин санаабар бу саха искусствотын аан дойдуга диэххэ Россия вас точно именно саха эрэ баар маннык искусстволаах дойду диэн көрдөрбүт киһи кини диим саныбын маамаҥныгынан. Осын хаха графиката алтын сыллардааҕы улахан олох Россия искусствотыгар феномен буолан турар. Ол курдук Валериан Васильев, Нефитов, кини Афанасий Петрович, Эллэй Сивцев, Владимир Карамзин курдук улахан худуоһунньуктар үөскээбиттэрэ. Толортон хаамай мин санаабар бу биһиги историябытыгар хака дьонун менталитетыгар да дьаххаһап кинити бу классика буолбут үлэлэрэ холобур ити «Слушает мир», «О солнце» диэн үлэлэрэ ити классика дьаххаһап ити үлэлэр оттон биллэн турар билбэт киһи суох дьиҥнээх искусствоны өйдүүр искусствоны сыаналыыр киһи үксэ билэр. Ол курдук омук дойдуларыгар билигин улаханнык билиннэ диэххэ сөп. Вот. Афанасий Петрович бэйэтэ киһи быһыытынан да боростуой киһи этэ. Маннык уопсай кэпсэтээһиҥҥэ. Холобур, биһи элбэхтик быыстапкаларга сылдьан турабыт, элбэхтик бииргэ командировкаҕа сылдьан, быыстапкалары арыйан, холобур, бу мин өйдүүбүн кэлиҥҥи кэмҥэ, холобур, Зураб Срители залыгар улахан быыстапка оҥорбут, Саха сирин быыстапкатын. Ол онно кини бу сериятыттан эмиэ турбуттара. Онтон үксүн бу хака туох биллиилээх художниктарын кини үксэ живопись Афанасий Николаевич Осипов оччолорго хаамай председатель этэ. Искусствоны ылан көрдөххө, основной искусство хайдытын хака норуотун быһыытынан да, хака норуотугар мин санаабар бу ойуулуур дьүһүннүүр искусство аамана киирбитэ диэхпинэ бу норуот быһыытынан биһиги бэйэбит сайдыыбытын хайдах туохха таһымҥа турарбытын көрдөрбүтэ. Именно бу Афанасий Петрович үлэлэрэ. Холобур, ол иннинэ театр биллэр этэ. Ол гынан баран уопсанан Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн оннук улаханнык биллибэт этэ. Тоҕо диэтэххэ, күүстээх театрдар холобур Москваҕа даҕаны, Санкт-Петербурга да бааллара. Линда бааллар. Онтон бу ойуулуур дьүһүннүүр искусствоҕа, саха искусствота оһуобай улахан оруоллаах. Тоҕо диэтэххэ, уопсайынан бу саха графиката Россия графикатыгар биир хаамай сүдү миэстэни ылар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги худуоһунньуктарбыт ол курдук үрдүк уровеньҥа тахсыбыттара бэйэлэрин кэмнэригэр. Ону ханнык баҕар бу союзный республикалар оччолорго да барыта билэр этилэр. Ол дойдулартан барытыттан худуоһунньуктар биир школалаах буоллахпыт дии. Советскай Союз школата холобур ойуун дьүһүннүүр школата диэн. Ол онно ылан көрдөххө холобур биһиги Графиктарбытын олох билбэт киһи биһи ортобутугар бу худуһун тортолор хуон кэриэтэ этэ. Ол оннук улахан значениялаах. Кэлин дьэ үчүгэйдик популяризация баран эрэр ити наһаа үөрдэр миигин холор соторутааҕыта Чурапчыга ити хаарга оҥорбуттара наһаа үчүгэйдик көһүннэ. Ити курдук холобуру итинник туох суох этэ. Дьон үксэ улаханнык өйдөөбөт этилэр бу графиканы. Тоҕо диэтэххэ үксүн хаарска курдук үлэни сөбүлээн көрөллөр саха дьоно хэптиэ. Онтон бу графигын була обобщение. Холобур туох тэҥнээн литература тэҥнээн көрөр буоллахха проза уонна поэзия диэн бар. Холобур графиканы поэзияҕа тэҥниэххэ сөп. Поэзияны киһи барыта өйдөөбөт. Чэ аҕыйах киһи улахан онтон прозаны киһи барыта ааҕар, киһи барыта өйдүүр. Ол курдук дии. Ол иһин буолла өссө черно-белай бу өксө бу линогравюра үйэтигэр ити ровно алтан сылардаах хаама хайдыбыт техника. Өҥнөөх графика диэн редко таххар этэ. Дьэтиннэ дьиҥинэн бу именно кини быһааччы резчик курдук. Былыр-былыргыттан биһиги сахалар бэйэлэрэ чороон оҥорон чуолта маска наһаа сыһыаннаах, наһаа талааннаах омукпут. Ону ол буолла бу профессиональный туохха таххан именно быһар искусство резчик. Кини бэйэтин резчикпит диэн ааттыыр этэ Афанасий Петрович. Ол курдук билигин билигин өссө кэлин даҕаны киһи өйүлээн көрдөҕүнэ тугун линиялара дьахай туохтар. Наһаа туох диэххэ диэ сөбүйдэ. Сүрдээх туохтук ыараханнык киһи көрүөн сөп тоҕо диэтэххэ өйдөөбөтөххө холобур биир кэлимсэ курдук оҥгунан баран наһаа элбэх линияны араһынайдаан анньан үрдэ хуон суон линияны хипинньигас линияҕа тиийэ олох быспакка эрэн холобур харандааһа араарбакка эрэн курдук кини штихелинэн анньар этэ штихель диэн ити анньар тугу линолеуму быһар инструмент аата штихелинэн холобур төһөлөөх үчүгэй ынырык туох линиялары быстыбат кэрэ туох линияларын кини көрдөрөр искусствотын. Осунан мин санаабар бу хаха хаха норуотун аамаҥнай искусствотын бу именно бу графикаттан билбиттэрэ. Алтон сылдаах графикаларда. Ол иннинэ холобур живописькаттан элбэх киһи үлэлиирэ гынан баран бу Россия үрдүнэн даҕаны, аан дойду үрдүнэн живописка үрдэ хайдыы элбэх буолла. Онтон бу масштабе маннык аан дойду ылан көрөр буоллахха, олох четкай маннык графикалаах омук адьас аҕыйах. Олорчу Африка, холобур, бэйэлэрэ маска быһан оҥороллор. Африканское искусство диэн баар. Ол онтон наһаа, холобур, Валериан Васильев восхищайся гынар этэ. Холобур, кинилэр туохтарын линияларын хайдах маһы быһалларын. Валериан Васильев мин маска үлэлээн гравюра оҥорон ити кини аатырбыт худуоһунньук эдэр сааһыгар өлбүтэ. Иккиэн бииргэ Афанасий Петровичтыын иккиэн бииргэ кинилэр аатырбыттара Россия үрдүнэн. Кинилэри ымсыыра көрөллөрө. Холобур, ити Прибалтика да омуктарын художниктара, холобур, Красавскас диэн аатырар Дьахай тонкай линиялээх художник баар этэ, эмиэ эдэр сааһар өлбүтэ. Кини холобур этэр этэ, бу хаама үчүгэй маастардар аҕа иһигэр олороллор, холобур Афанасий Мунхалов, Валериан Васильев курдук маастардар диэн кинилэр бары мустан биир сиргэ үлэлиир этилэр. Холобур, Синеш диэн Творская дача баара. Ол онно туох баар графиктар Советскай Союзтан барытыттан араас республикаттан кэлэннэр онно үлэлииллэрэ. Онно Афанасий Петрович бары убаастыы көрөр киһилэр этэ. Хотя уҥуоҕунан кыра уҥуохтаах мин курдук эмиэ биһиттэн арыйан дөстү чэ манна көрдөххө ол онно оттон омуктарыҥ диэн иккилиҥ эмиэ тиллээх дьоннор буолар. Бииргэр татына огулу кини кинини оһуобу убаастаан дьэ бу убайбыт улуу худуоһунньук диэн. Ону холобур бэйэтин кимиэр киһи биллэн турар улахан туохтары званиялары ылан турар. Ол курдук депутат буолаһыбыта, сылдьыбыта Верховный Совет Этэргэ кини курдук киһи холобур райком райком буолуой туох обком партии хоһугар төһө баар туох даҕаны хурутутуга киирэн кэпсэтэр кыахтаах этэ. Ол оннук дуоһунастаах культура үлэһитэ адьас аҕыйах кэлин кэмҥэ холобур билигинчэ биһигиттэн Андрей Савич Борисов эрэ буолуо оннук холобур олох оннук уровеҥҥа киирэр таххар киһи. Олох художествоттан баара суоҕа дьыбу Афанасий Петрович оннук буола сылдьыбыта Тонус, алтонус, тонусларга. Та билигин кини бу үлэтэ наследиетэ мин санаабар олох туохха даҕаны тэҥнэммэт улахан кылаат буолар хах искусствотыгар. Уонна билигин мин санаабар бу билиҥҥи искусствоведтар Оны өссө элбэхтик суруйуохтарын наада. Холор бу Галина Гаврильевна Нестроева диэн бэккэ үчүгэйдик бу саха искусствотын графикатын элбэхтик суруйан таһаарда бу Афанасий Петрович Мункалов альбомун таһаарбыта, суруйбута. Кини үрдэ үчүгэйдик ырытан бу норуокка тиэрдэ сатыыр бу искусство төһө уолталааҕын, төһө дириҥин. Вот. Онтон уонна өссө эттэххэ бииргэ сылдьааһыҥҥа Чурапчыга элбэхтик хайдыбытым мин бэйэтин дойдугар миһин наар илдьэ сылдьааччы кэлин сааһыран баран Юра бардыбыт мин дойдубар диэтэ хайдах гыныахпыный сразу бэлэм бэлэм буоллаҕым диэккэн ону айаннаан дьэ кини кини бэйэтин дьонугар даҕаны дьоно да улахан да билбэттэр ханна үөрэммин туох туох бу искусство диэн просто ону дьэ олох просто үчүгэй баата ордоннор кэпсээтэххэ дьэ наһаа астыналлар уонна наһаа өссө күүскэ убаастыыллар ол иһин ону сөбүлүүр быһыылаах этэ бэйэтэ бэйэтэ кэпсэммэт буолла кыайан маннык оннук маннык гыммытым дьаан туран ол искусство терминин хаҥардахха простой дьон тыа дьоно өйдөөбөттөр буолла онно туох диэххэ сөбүччэ маннык вопростар үөскүүр этилэр тоҕо ити саха дьонун туох да кырыһы ойуох курдук модьу-таҕа кыра уҥуохтаах улахан баахсыт лаппайбыт туохтаах гына оҥороҕут эһэ графиктар диэн өйдөөбөттөр биһиги кыргыттарбыт наһаа чорооннор кып-кыраһыабайдар олох олох тэтэрэн иэдэстэрэ тэттэрэн көтө сылдьар курдук оҕолор ону дьэ эһиги дьэ дьаабылаан оҥороҕут дии бу графиктар диэн инник этэр дьоннор баар буолар этилэр тоҕо дьиҥнэр туох да буруйдара суох тоҕо диэтэххэ искусствонан өйдүүргэ Кыра эрдэҕиттэн холобур киһи үөрэтиэхтээх, аан дойду искусствотын билэр буолуохтаах. Холобур музыканы ити классическай музыканы киһи өйдөөбүччэ киһи мэнээх киһи өйдөөбөт. Ол курдук. Онон искусствоҕа эмиэ оннук киһи өйдүүр киһи өйдүүр. Уонна өссө этиэх баарым күнүөр кэмҥэ худуоһунньуктар союзтарын халайан олорбута. Икки көҥүллээн биһиги кинини председателин талан турабыт. Оттон билэр курдук айар дьон үрдээх ыарахан характердаах уонна арааһынай туох хас биирдии художник бэйэтин да гениальный художник ааҕар. Ол иһин буоллаҕына уопсай тылы буларга хаһан баҕар ыарахан буолар эптиэ. Ол онно кини дьэ эмиэ бэйэтэ күлэн-үөрэн би ыһыахтары ыытар этибит. Бу тыаҕа хаха художниктарын ыһыахтарын мин 15 сыл устата председателин үлэлээбитим үс срокка талыллан ол онно наар ыһыахха дьэби мин аан маҥнай аксакаалларбытын Афанасий Петровы кими Афанасий Николаевич Осиповы Владимир Семенович Карамзины олох чөмсүү курдук тутан аан маҥнай таһааран дьэ тыаҕа сынньатар этибит уоннаттан онно эдэр художниктары кытта бэйэлэрэ кэпсэтэн наһаа үчүгэйдик биһиги бириэмэни атаарар этибит. Тоҕо диэтэххэ, ыһыах саха дьонугар саамай туохпут буолла. Ол иһин хайдах киһи чугасыһар, улахан туох, наһаа улахан сололоох дьоннор диэн тэйэ сылдьыбаккын, чугастыы, дьэ ол онно күлэн-үөрэн сылдьыбыттар һуу хараппар баар курдук. Хас сайын аайы онно кэлэн дьэ кинилэр даже Афанасий Николаевич олох хэттуун ааһан оҕон чугаһан иһэн күрэхтэһэр этэ. Эдэр уолаттар кытта сүүрэн эҥиннээн. Наһаа дьикти. Онно ол дьэ биирдэ өйдүүбүн ким Афанасий Петрович Мунхал бэйэтэ юмордаах бак киһи этэ. Наһаа туох дьону бэһэлэйдик күллэрэр, хайыыр. Туох таҥна, китайскай таҥаһы таҥна кэлбит арай. Көстүүмэ барыта кытайдыы бэргэһэлээх, халааттаах кэллэ киибит. Дьэ, интереснэй баҕайы бар дьэ хааска түһээн ону дьэ билэҕит восток искусствотын улахан онон мин сүгүрүйэбин восток искусствотыгар холобур китайское искусство японская графика диэн аан дойдуга аатырар холобур Хокусай диэн Япония графикатыттан билигин аан дойдуга аатырар. Худуоһунньук айымньыларыгар саха сылгытын, ытык сэргэни, көмүлүөк оһоҕу, аал лук мастары элбэхтик киллэрэр. Бу ытык бэлиэлэр айымньы ис хоһоонун кэҥэтэллэр, саха норуотун историятын, мифологиятын уонна философиятын кытта ситимнииллэр. Солнце слушает мир игин диэн туохтарга үлэлэригэр оҕо эрдэхпиттэн иитиллибит. Мен буоллаҕына күнү көрсүү диэн үлэтигэр буоллаҕына туох ийэм көрдөһүүтүнэн Туш кыраасканан Батман кумааҕыгар уһуйдаабытым ити үлэтин. Онно буоллар стенэбитигэр көбүөр курдук ыйаан туруорбуппут. Ону көрөннөр оттон ыалларбыт, игин дьоннорбут эмиэ уруһуйдатыахтарын баҕарбыттара. Оннук. Ону ол дэриэбинэ биир үчүгэй баайда уруһуйдуур киһи баар этэ. Ол өссө улаатыннаран туохха оҥорбута. Ити скатер кэннигэр. Онон кини үлэлэрэ олгар олох үрдээх. дэриэбинэҕэ дьон-сэргэ көрөр, таптыыр үлэлэр этилэр. Оннук. Онтон Афанасий Петрович бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх үчүгэй туох аҕалыы баҕайы киһи. Киһи хайдах аҕалыы истиҥ сыһыаннаах уонна холку баҕайы. Наһаа сахалыы. Сахалыы ити саха киһитэ диэн мээнэ ыстаҥалыы сылдьыбат, игин дьоһуннаах ийин баҕайы буолааччы дии. Кини оннук. Уонна кинини тугутта били мин киэн туттарым диэн кэргэмминээн киэн туттарбыт диэн кини биһиэхэҕэ Мындаҕаайы дьиэбитин оҥостубуппут кэннэ онно кэлэн ситэ бүтэ илик дьиэҕэ сөп кэлэн муостата эҥинэ өссө уурулла илик дьиэҕэ олорбуппут Афанасий Петрович онно этюд суруйа кэлбитэ. Онно ол дьиэбитигэр бултан күн аайы баран этюд суруйа барар этибит массыынанан. Ну бараммыт Мындаҕаайы аттыгар баар чугас туохха кэрэ айылҕалаах сирдэри кэрийэ сылдьаммыт уруһуйдуубут. Ону Петрович буоллаҕына холку баҕайытык сыһыаннаһар. Били худуоһунньуктар оттон обычно айылҕаҕа тиийдилэр да сразу очевидниктарын хостуу охсон, үлэлиир тэриллэрин уура охсоннор сүүрэн-көтөн үлэлээбитинэн барааччылар, былдьаһан-тарыһан. Онтон Афанасий Петрович буоллаҕына эр баҕайы хаамаар, сис туттан баран, итиннэ кэлэн бурдук одуулаан туруо, онно баран бурдук одуулаан туруо. Ол гынан баран дьэ аргыый аҕай туох олоппоһун илдьэн олорунан кэбиһэр сөп. Кэргэним илдьэн били өтүүнньүгүн туруоран биэрэр, ол олорбут сиригэр үчүгэй баайтык ылан онно уруһуйдуур олох. Наһаа үчүгэйдик кини бу график киһи диэтэххэ живописка пленэр уруһуйдуур диэн олох туспа искусство. Онно мээнэ киһи пленэри кыайбат холобура сөп. Ону кини бу айылҕа состояниетын, күнүн, ыйын туох күн-дьыл хайдах туруктааҕын игин наһаа үчүгэйдик красканан өҥүнэн биэрэр сөп. Улахан бэйэтэ бу айылҕаттан дириҥ туохтаах талааннаах киһи буолан оннук гынар буоллаа дии. Ону өҥүн плотнай баҕайытык ылар краскаҕа. Уонна наһаа үчүгэй били манна туохтара бааллар, этюдтара. Ол биһиэхэ үлэлээбит 2002 сыллаахтан игин биһиэхэ сырыттаа дии. Ол кэнниттэн хас сайын аайы почти кэриэтэ биһиэхэ тахсан олорор этэ. Сайын этюд суруйа барар этибит. Аммаҕа өрүскэ сөтүөлүү киирэн, игин таарыйа онно эмиэ этюдниктаах киирэн, уонна обязательно зонтиктаах игин буолар сөп. Зонтигын ууран баран ол тугар хайаан да кириэһилэлээх буолар уонна кини. Уонна адьас холку баҕайытык, үчүгэй баҕайытык олорон эрэ уруһуйдуур, суруйар. Инньэ гынан ити мин бэйэм оттон улахан дьоллоох киһини ааҕынабын, олохпор бу маннык киһини кытта алтыспыппыттан. Уонна туохха олоххо маннык баар дии. Сорох дьоннор курутун үөрэтэ, иитэ, такайа сылдьаллар дии батта. Оттон кини оннук буолбатах. Кини үчүгэй баҕайытык бэйэтин холобурунан, үтүө холобурунан үөрэтэр сөп. Арай биирдэ күһүн хойукка диэри биһи үлэлиир буоллахпыт дии. Ону күһү уже күһүөрү буолан, халлаан иҥин хараҥарбыт кэмигэр таһырдьа таххан олорор ону. Петрович, хайа, тугу көрөҕүн диэтим. Кэл эрэ манна диэтэ. Тиийэммин онно кини аттыгар хатыҥ чаран быыһыгар үчүгэй баай скамейка курдуктаахпыт. Онно олорор, онно буолла, онно аттыгар тиийэн олордум. Истэҕин дуо диэтэ. Ону дэриэбинэ тыаһа-ууһа эрэ иһиллэр. Сөптө ханна эрэ тыраахтар, ханна эрэ ынах маҕырыыра, ханна эрэ ким эрэ кэпсэтэр игин саҥата игин иһиллэр. Сөп уонна хабыс хараҥаһы. Онтон истэҕин дуо диэтэ өссө төгүл. Ол мин онтон тыраахтар игин барда игин диэммин кэпсээтээн дии. Суох атын истэҕин дуо диэтэ. Мин буоллаҕына олорон эрэммин дьэ олох хатыҥ чараҥ быыһыгар оннук уһайбалаахпыт, үчүгэй баҕайы. Ону ол хатыҥнарбын көрөбүн уонна арай биир да сэбирдэх хамсаабат. Сөп. Онтон аны оту-маһы көрдүм. Сөп. Оппут эмиэ олох хамсаабат. Онто ол боот быыһынан туох да сүүрбэт-көппөт курдук сөп да. Онтон миэхэ дьэ маннык киирэн кэллэ. Уу чуумпуну кини иһиллэтэр эбит. Айыкка чуумпурбут кэмин. Тоҕо чуумпурбута буолуой диэх курдук сөп. Бу дэриэбинэ тугун быыһыгар бу чуумпуну иһиллиир диэн. Айылҕа бэйэтэ сарсыҥҥы ардах буолар тугун көрдөрөн били ардах иһин иннинэ барыта урайан хааларбыт туох иһин. Ону сарсын оччо эти суруйа барбах буолбуппут дии диэтик көрөн олороммут. Ону ити дии диэтэ сөп. Оччо дьиэбитигэр натюрморт туруоран баран ону уруһуйдуохпут диэтибит. Сөп. Уонна киэһэтин ити этюд суруйан кэлэн бараммыт, мин кэргэним эмиэ суруйар бэйэтэ любитель художник Бочкарев Иннокентьев Родион Николаевич диэн. Кини буолла бэйэтэ туох буолла физик, СВПУга үлэлиир. Доцент кафедра физики твердого тела оччолорго. Уонна буоллаҕына бэйэтэ олох уникальнай киһи эмиэ туох айылҕаны игин тэбис тэҥэ биһини кытта уруһуйдаһар этэ. Уонна туохтары талааннаах айылҕаттан биэрбит талаан киһи буоллаа дии. Онон үһүөн бииргэ үлэлиибит. Ону ол киэһэ кэлэммит үлэлэрбитин дьэ ол ситэ бүтэ илик диэбитигэр истиэнэтигэр ыйааммыт быыстапка оҥоробут. Это курда ыйыыр буоллахпыт дии дьиҥинэн уонна экспозиция ол экспозицияны көрөн тураммыт дьарытабыт ким хайда үлэлээбитин. Мин буолла бити учуутал курдук көрөр буоллаам дии хэптэ. Петровиһи ол киниттэн туох эрэ замечание эҥин истиэм дии саныыбын ону хаһан да эппэтэ. Маннык ыган да ыйыттаххына таах көрөн кэбиһэр оттон үлэлээ эрэ диир уонна мүчүк гынарынан бүтэр. Онтон мин кэргэним буоллаа дьэ кини барбыты критикэлиирэ. Учуутал буоллаа дии. Учуутал киһи тыла тахсар, учуутал киһи наһаа үчүгэйдик көрөр-истэр, ол иһин наһаа үчүгэйдик кини кэпсиир ону Афанасий Петрович наһаа айар болхойон туран истэр олох серьезный баҕайытык сөп уонна буолла этэр профессиональнай үөрэхтээҕим буоллар АГКИга үлэҕэ ылыам этэ диир. Оннук курдук кинини наһаа сыаналыыр убаастыыр этэ сөп. Уонна оттон киэһэтин игин туохха детдомҥа бииргэ сылдьыбыт табаарыһа кэлэр этэ. Илларион Дьаакыбылап диэн. Ол киһи кэллэҕинэ бастайаанна ырыалаах тойуктаах биэчэрдэр буолаллар этэ. Кини наһаа үчүгэйдик ыллыыр, мин кэргэним ыллыыр. Аны Афанасий Петрович эмиэ ыллыыр буоллаа дии. Кини, кини буоллаҕына маннык ырыаһыт диэбэккин гынан баран көрдөөх, дьээбэлээх өттүнэн наһаа үчүгэйдик хайааччы кини. Четверостишиегин курдуктары хайыыр. Бэйэтэ юмордаах баай киһи. Оннук. Оннук ити Онно киниэхэ биһи дэриэбинэбитигэр балаҕан туппуттара үһү. Дэриэбинэ олохтоохторо. Ол Мукаала балаҕана диэн Амма өрүс үрдүгэр наһаа үчүгэй сиргэ турар. Бэс чагда быыһыгар үчүгэй баай балаҕан. Ол балаҕантан буллаҕына Амма өрүс олох үөһэттэн өҥөйө турар сөп. Онно буолла биһиги Ол балаҕаҥҥа тиийэммит уот оттоон, хайаан, үчүгэй баайдык сынньанар этибит. Сөп уонна онтон уруһуйдуур этибит. Онтон арай биирдэ көрбүппүт Петрович икки илиитин даллата-даллата үөһэттэн били кумах үрдүк, үрдүк сыыр буоллаа дии, хэп уонна туруору соҕус. Кумах сыыр устун түһэн иһэр эбит, ыстаҥалаан хэп. Оччолорго этте уоннаах киһи. Ой, биһи наһаа куттанныбыт. Аны ити мутуктан итиктэн иҥнэн охтон түһүө диэммит страховка биирбит алларааттан биирбит үөһэттэн эккирэтти. Олох үөрбүт аҕай кыра оҕо курдук. Били детдомҥа сылдьыбытыр саныыр эбит сөп. Били мындаҕаайыга. Уонна биһи маннык ыстаҥалыыр этибит дии ыстана ыстана кыра оҕо курдук икки илиитин даллах гына гына ыстаҥалаан Аллара үчүгэй баайдык түстэ уонна наһаа олох үчүгэй баайдык ис-иһиттэн үөрбүтэ көстөр. Ити оннук айылҕаттан кини үөрүнньэҥ уонна худуоһунньук киһи быһыытынан туохха барытыгар ис сүрэҕиттэн үөрэр киһи буоллаа дии. Холобуру даже итинник холобурдары киһи көрдөрөр сөп кини киһи быһыытынан хайдаҕа. Быйыл буоллаҕына биһиги Саха сирин национальнай художественнай музейыгар саха худуоһунньуктарын үбүлүөйдээх выставкалара салҕанар. Афанасий Петрович Мунхалов «Победа и мир» диэн анал быыстапката биһиги музейбытыгар олунньу ый 15 күнүттэн кулун тутар ый сүрбэ үс күнүгэр диэри буолуоҕа. Афанасий Петрович Мунхалов тохсунньу 10 күнүгэр 1935 сыллаахха Чурапчы улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгин Күндүл сэлиэнньэтигэр колхозтаах дьиэ кэргэнигэр төрдүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Бу Мэлдьэхси нэһилиэгин историятын туһунан кэпсиир буоллаххына, сүрдээх баай, дириҥ ис хоһоонноох. нэһилиэк буолар. Ол курдук өссө 10 ахсыс үйэҕэ Мэҥэ улууһун Улахан Мэлдьэхси нэһилиэгин үс кыра нэһилиэккэ араараллар. Инньэ гынан бастакы, иккис, үһүс Мэлдьэхси диэн ааттананнар бу отон Саха сирин историятыгар оннук киирбит ааттаммыт дэриэбинэлэр буолаллар. Онтон 19 үйэҕэ бу иккис Мэлдьэхси нэһилиэгэр элбэх сүөһүлээх астаах, баай, сырдыкка, үөрэххэ, билиигэ тардыһыылаах дьоннор баһылаан-көһүлээн олорбуттар эбит. Ол иһин бу онтон 1930 сыллаахха бу дэриэбинэни нэһилиэнньэттэн бу сөбүлэҥэ суох Чурапчы улууһугар бу дэриэбинэ киирэр. Инньэ гынан Афанасий Петрович 1935 сыллаахха иккис Мэлдьэхси нэһилиэгэр Күндүлгэ Чурапчы улууһугар күн сирин көрөр. Бу нэһилиэнньэ үүнэн-сайдан өссө 1899 сыллаахха Иван Иванович Аммосов көҕүлээһининэн, кини салайыытынан Николаевскай таҥара дьиэтин тутуута саҕаланар. Бу таҥара дьиэтин сахаларга биллэр, Саха сиригэр биллэр уус маастар, живописец, Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгиттэн төрүттээх Иннокентий Иванович Мытыйыкы салайыытынан туталлар уонна иконостаһын кини оҥорор. Онтон тыһыынча бу сүрбэһис үйэ саҕаланыыта бырааттыы меценат Аммосовтар көҕүлээһиннэринэн нэһилиэнньэ бары араҥата көмөлөһөн бастаан таҥара дьиэтигэр сыстан саҥа оскуола үлэҕэ киирэр. Ол эбэтэр революция иннинэ наһаа күүстээхтик сайдан бу духовность да өттүнэн, үөрэх да өттүнэн, сир баай да өттүнэн сүрдээх таһымнаахтык сайдан испит дэриэбинэ буолар эбит. Бу иккис Мэлдьэхси нэһилиэгиттэн элбэх культура деятеллэрэ, ааттаах-суоллаах художниктар төрөөбүт-үөскээбит дойдулара, олор истэригэр сахалартан бастакы идэтийбит худуоһунньук график Петр Петрович Романов, кини аатын билигин Дьокуускайдааҕы художественное училище сүгэр, кини Саха сирин национальнай художественнай музейын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэринэн буолар уонна Саха сирин худуоһунньуктарын сойууһун эмиэ. Сахалартан бастакы идэтийбит муосчут Семен Николаевич Пестерев, график, Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ бастакы лауреата Афанасий Петрович Мунхалов, ону таһынан живописец худуоһунньук Иннокентий Дмитриевич Корякин, Россия үтүөлээх худуоһунньуга муосчут Георгий Николаевич Родионов, саха бастакы балерината сир симэҕэ Аксения Васильевна Посельская, онтон да атын бу искусство, культура деятеллэрин төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ буолар. Дьэ ити курдук үүнэн-сайдан испит улахан дэриэбинэни ити эрдээтэн аһарбытым курдук 1930 сыллаахха бу Союз төрүттэниэҕиттэн Мэҥэ улууһуттан арааран иккис Мэлдьэхси бу Чурапчы улууһугар киирэр. Онтон дьэ Аҕа дойду Улуу сэриитин ыар сыллара ааҥнаан кэлэллэр. 1942 сыллаахха Афанасий Петрович ийэтин уонна бииргэ төрөөбүт уон саастаах Марфа диэн эдьиийин кытары бу Мэлдьэхсигэ төрүттэммит үс улахан колхоз баар буолар. Тахсыбыт сардаҥа Кыһыл Сис уонна Куохара колхозтар. Бу Куохара колхоз кэлин Ленин колхоз аатыгар кубулуйар. Онтон Афанасий Петрович дьонноро бу Кыһыл Сис колхозка үлэлииллэр. Оттон ийэтэ аҕата эрдэ өлөр. Инньэ гынан дьэ бу 42 сыллаахха көһүү өттүнэн буоллаҕа дии күһэйии өттүнэн ыраах хоту сиргэ Кэбээйи улууһугар кини сэттэ саастаах кыракый уолчаан бу ийэтин уонна эдьиийин кытта аттаналлар. Хэп онтон Чурапчы улууһуттан түрдүн биир колхоз бу ыраах көһөрүүгэ хоту улуустарга барбыт эбит буоллаҕына, олоччу бу Кыһыл Сис колхоз олохтоохторо имири эстэннэр бу суос соҕотоҕун бу колхоз дьоннору төттөрү эргиллибэттэр дойдуларыгар диэн. Хэп. Онтон ити отон сэрии ыар сылларын кэмнэрин Афанасий Петрович бэйэтэ этинэн-хаанынан билбит киһи буолар буоллаҕа дии. Ол иһин кыра сааһыттан бастаан Чурапчы Мырылатыгар, онтон Мындаҕаай детдомугар улаатан кэнники бу художественнай училищеҕа үөрэнэ киирэр уонна Москваҕа Суриков аатынан институтка график үөрэҕин бүтэрэр. Онтон 1980 сыллаахха кини автобиографическай суолталаах диэн бэлиэтиэххэ сөп Күндэли диэн сериятын оҥорор. Бу серия биэс лиистэн турар. Бу выставкаҕа биһи көрөбүт кыргыттар сарсыарда уонна уостубат кута от төлөнө диэн лиистэри көрөбүт. Кини бу үлэлэригэр аан маҥнайгытын литография техникатыгар. туһаайан оҥорор. Хэп биһи выставкаҕа көрөбүт кини ордук бу линогравюра техникатыгар үлэлиир хара хара маҥан өҥнөөх үлэлэри оҥорор. Онтон бу серията тоҕо эрэ киниэхэҕэ сүрэҕигэр, быарыгар, кутугар, сүрүгэр чугас тоҕо диэтэргин бу кэмнэр хэп бу күндэли диэн эмиэ мээнэҕэ аттамматах серия бу Афанасий Петровичка бэйэтигэр оонньооботох оҕо сааһын, дьоллоох оҕо саас кэмнэрин хэп кини күндүлүн эбэтин алааһын, үрэҕин санатар үлэ буолар. Хэп ол иһин буоллаҕына мин санаабар бу күндэли серия кини эмиэ айар үлэтигэр биир бастыҥ суолталаах үлэ буолар. Онтон бу көһөрүү тематыгар кэлэн отон кэпсиир тохтуур эбит буоллахха, кини 2002 сыллаахха бу олоҕун айар кэрчигэр кэнники кэмҥэ кэлэн эргиллэн 2002 сыллаахха Чурапчы көһөрүүтүн туһунан номох диэн серията тахсар. Хэп онно эмиэ били эргиллибэтэхтэргэ кэриэс диэн буолар буоллаҕа дии бу Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар, көһөрүү кыттыылаахтарыгар анаммыт улахан сериятын кини оҥорон таһаарар. Онтон бу имири эстибит, бу мэлдьэхси туһунан, мэлдьэхси нэһилиэгин бу дьонун-сэргэтин сөргүтүү туһунан, били көһөрүүттэн эргиллибэтэх дьоннору кэриэстээн, Афанасий Петрович кэнники бэйэтин мэлдьэхситин дьонун-сэргэтин кытары билсэн, 1995 сыллаахха Күндүл эбэҕэ Кыһыл сис колхоз дьонугар-сэргэтигэр анаан скульптор Эдуард Пахомовы кытары мемориальный комплекс оҥороннор бу Күндүл эбэҕэ ол улахан скульптура, мемориальный скульптура билигин даҕаны турар. Онтон Мэлдьэхси Мэҥэ ааттаахтарын бу сырдатан 2008 сыллаахха маннык кинигэ тахсыбыта. Мэлдьэхси Мэҥэ ааттаахтара диэн бу кинигэ автордарынан буолаллар. Бу Мэлдьэхси дьонун-сэргэтин, культура, искусство деятеллэрин үйэтиппит дьоннорунан Михаил Николаевич Корякин уонна СССР Саха Республикатын культуратын туйгуна Афанасий Дмитриевич Күндүл буолаллар. Афанасий Мунхалов сахалартан кини курдук саамай аатырбыт линогравюраҕа, литографияҕа үлэлээбит график худуоһунньук ахсааннаах. Билигин кини айымньыларынан кэлэр көлүөнэ үөрэнэр, кэрэ эйгэтигэр талаһар.